Zatin chibai. Fantasy lak dan kan run hmu ding. Hmaisa bika chun app nan download-na kha Fantasy tin nan rak hawl ding i, Fantasy tin a ra lang lo kha le Premier League tin ra lang ding. Hi mi ka hlum mi te hi nan rak download ding. Login a ṭul ruanga nan rak login ding i. Hmin hmaisa hmin nei ta nan ngan ding, nan Gmail nan ngan ding, chusi nan password kha nan ngan ding. Password kha fumfe deu i ngan a ṭul ruanga a mal bik chafang pariat a si ṭul, chafang pariat sunga number a tel a ṭul, chun chafang tum pakhat, capital letter pakhat a tel ṭul, chun tawki ka hlum mi sung i si hin pakhat a tel teng teng a ṭul. Hi mi ka run sim mi sung i si hin a dik lo a si le hi ti hin a sen ding. Aw, hi ti hin a ra sen ding. A dik a si le a ra hring mei ding. Aw, hi ti hin ra hring mei ding. Chusi hnuoia nan fe ding i, mipa ma nunau na ti mi kha na hril thei chun na suah ni, na suah thla, na suah kum, na umnak ram, chusi na phone number pawl kha na ngan ding i, na ṭhe le next. Chun na duh mi, na favorite club pakhat na hril thei, kei chu Liverpool ka hril. Na duh bet si le khon a sira hin hme ding tete um, hril bet a thei. Na duh lo si le na next ding. Chusin Liverpool hne ni sin notification nga na duh le a sira hring te na hmet ding. Chusin communication le fantasy hne ni sin notification na nga duh bet a si le tawka hring te na hmet ding. Na duh lo si le na hmet lo thei. Kei chu ka duh lo ruanga ka hmet lo. Chun na ṭhe si le ka lungkim a si ti mi te hnuoia hring te hme ṭul ta. Chun sin na next ding. Chun hi ti hin na ṭhe ti kha ra lang kei. A hnuoia khin fantasy ti mi te a lai te a khin khi mi te khi na rak hmet ding. Chun hi ti hin ra lang ding. Pick team na hmet ding, chun na hmin duh dan nai na ngan ding, na ṭhe si le next ding, chun hi ti hin ra lang ding. Kawlkil pahni, dungkham panga, laitlan panga, hmaitlan pathum tin hril a thei. Hi mi a zatin minung 15 hranga million 100 a lo pe ding i, daih ko in na hman a ṭul. Chun kei hi ka hril sung mi si hi ti hin a ra lang i, na ṭhe si le khan dan kha na hmet ding. Chun pick team khi voi khat na hmet chal ding i, na minung lei mi kha an ra lang ding. Tawka substitute kha panga an um ding. Na lek thiam dan i zirin formation an leh dan chu na duh duh danin na thleng thei. 3-4-3, 4-3-3, 4-4-2, na duh dan danin na thleng thei. Chusin na ṭhe si len, tawka na back ding i, transfer khi na hmet ding i, week khata minung pakhat thleng a thei, minung pahni na thleng a si le khon hmat li an lo hnuk ding. Chun join league, league na join duh si le, tawka join league na hmet ding i, code te a um ding, code te kha na ngan ding si chun na join kha si mei. Chun captain pek dan hi, na captain in a hmatia let khat a hmu ding, na captain a lek lo si le vice captain in a sawng ding. Chusin kum khat sunga bench boost, free hit, triple captain, voi khat chiar hman a thei ding. Wildcard hi voi hni hman a thei ding. December hlan le December hnunga voi khat tin hman thei ding.